Autoridade sivíl no militár selebra loron fundasaun asuwa'in Forsa Armada Libertasaun Nasionál Timor-Leste ba dala 50. Serimónia komemorasaun loron FALINTIL ba dala 50 tinan ne'e realiza iha Tasitolu, iha kuarta-feira, loron 20 fulan Agostu tinan ne'e, ho tema Estender a Paz no ao Mundo. Prezidente Repúblika José Ramos Horta, iha nia diskursu hateten, selebra tinan 50 FALINTIL, Forsa Armada ba Libertasaun Nasionál Timor-Leste, ne'ebé harii kedas iha tinan 1975, bainhira Komité Sentrál FRETILIN proklama insurreisaun armada jerál. Tuir asaun armada ne'ebé lansa iha loron 11 fulan Agostu tinan 1975. Tinan 50 fundasaun FALINTIL, Forsa Armada Libertasaun Nasionál Timor-Leste, ne'ebé harii iha loron ne'e kedas iha tinan 1975. Bainhira Komité Sentrál FRETILIN proklama insurreisaun armada jerál, tuir tanba hasoru, atu hasoru asaun armada ne'ebé mai mosu hosi iha 11 de agosto de 1975. Data ne'e fó hanoin mai ita katak konflitu trájiku dala uluk ne'ebé akontese iha ita-nia rai, maka konflitu entre maun-alin timoroan sira. Gerra sivíl iha fulan Agostu tinan 75. Krize no krime boot sira mosu durante tempu luta ba ukun rasik an, iha ne'ebé timoroan sira ho timoroan seluk. Krize 2006, ne'e mós ita-nia responsabilidade rasik ba krize ida-ne'e. I ne'ebé dezonra ita tebetebes. Lisaun ne'ebé ita tenke aprende hosi kapítulu nakukun sira hakotuk ne'e ita-nia istória. Evita retórika polítika, ideolojia sira ne'ebé kópia ladún di'ak hosi realidade seluk, no evita diskursu ne'ebé halo manas emosaun no bele sunu ahi. Diálogu, diálogu, diálogu beibeik. Diálogu maka dalan ida, dalan úniku atu prevene konflitu, harii ponte, ponte ne'ebé metin hanesan kontra violénsia. Loron 20 Agostu, ita tenke hanoin nu'udar mós loron ida ne'ebé líder polítiku sira la konsege halo diálogu, loron reflesaun ba ita-nia istória, para ita labele repete. Ita selebra FALINTIL ne'ebé halo funu iha konfrontu, retirada iha Balibó, Maliana, Atabae, defende ho eroizmu ita-nia sidade doben Dili, ne'ebé viola iha loron fatídiku ne'ebé, ne'ebá loron 7 fulan Dezembru 75. Ita selebra tinan 24 luta armada no luta polítika. Ita fó omenajen, agradesimentu boot kle'an ba erói no mártir sira. Ba ita-nia erói moris sira, sira ne'ebé sei moris, ne'ebé erdeiru, memória no konstrutór. Iha aniversáriu ne'e, Xefe Estadu mós kondekora medalla Orden Timor-Leste ba saudozu Prezidente Nicolau Lobato nia oan, Berek Nahak no Artus do Nascimento, nu'udar símbolu rekoñesimentu husi Estadu Timor-Leste ba sira-nia dedikasaun iha luta libertasaun nasionál. Enkuantu parada militár sira ne'ebé hala'o formatura ba serimónia isar bandeira nasionál, ne'e mai husi Batallaun FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, ne'ebé kompostu husi komponente Forsa Terrestre, komponente Apoiu Jerál, komponente Navál, no mós komponente Aerolijeira, pelotaun banda F-FDTL. Enkuantu forsa konjunta husi Batallaun PNTL, ne'ebé kompostu mós husi Unidade Patrullamentu Fronteira, Unidade Espesiál Polísia, Unidade Polísia Marítima, ekipa Bombeirus no mós ekipa Seguransa Sivíl. Entretantu, atividade ba komemorasaun aniversáriu FALINTIL ba dala 50, ne'ebé kompleta mós husi marsa populár, ne'ebé partisipa husi veteranus, militár, Austrália, no mós Timor-Leste, ho sosiedade sivíl, komunidade OJTIL, organizasaun RENETIL, estudante universitáriu sira, ensinu sekundáriu jerál, grupu eskuteiru, inklui entidade relevante sira. No partisipa iha komemorasaun loron FALINTIL ba dala 50 ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona, eis-Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, Tenente Jenerál reformadu Lere Anan Timur, eis-titulár sira, membru governu, membru Parlamentu Nasionál, PNTL, F-FDTL, veteranus, parseiru internasionál, inklui povu sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.